Hola gente hermosa, pues aquí ando tratando de poner las chapas aquí, pero como pueden ver, pues estas no entran, pero no pega aquí, pega los dos fierritos y esa cosa que está aquí, o sea que no entra. Si fuera por este lado sí entraría, pero le debo de cortar ahí y para eso uso un router. Este router ahí nomás prendo, nomás lo muevo tantito, nomás que le rebaje poquito y ya entra. Fácil y sencillo. Hoy tengo que quitarla de la placa esta vieja que está aquí para ponerle la nueva. Pero bueno, más o menos. Y aquí pues ya lo corté. Ya tiene y aquí arriba. Ya sienta bien y ya entra. Con el router puedo cortarlo. Puedo cortar un pelo a la mitad. Porque es milimétrico. Les de saberle un poquito y se puede hacer. Bueno, eso es todo.